Kemudian yang ketiga, nah, yang ini kena perhati, yang ini jaranglah orang langgar, bah. Mana ada orang langgar itu, budak kecil pun boleh tahu, bah itu. Yang orang bilang khutbah dulu baru sembahyang, nah, itu semua orang budak kecil pun boleh tahu. Tapi yang ketiga nih, nah, dia bermula di sini, yang selalu dilanggar. Yang ketiga, kita kena ingat, bila kita melakukan sholat Jumat, kita sudah sebut tadi adanya syarat sah Jumat, itu sudah kita bicara. Kemudian adanya rukun Jumat yang kita bicara malam ini. Rukun itu terbagi kepada dua, pada khutbahnya, pada sholatnya. Dan kita kena tahu, sebilangan ulama menyebutkan khutbah pada ketika itu adalah seperti menggantikan 2 rakaat sholat zuhur. Manakala 2 rakaat sembahyang Jumat mengganti yang 2 lah. Kan sembahyang zuhur ada 4. Cuma hari Jumat itu saja kita sembahyang 2 rakaat. Kenapa 2 rakaat, Ustaz? Kenapa tidak 4 rakaat? Sedangkan hari biasa kita sembahyang zuhur 4 rakaat. Nah, jadi ulama menyebutkan pada hari Jumat sembahyang zuhur itu ditiadakan. Tetapi bila kita khutbah, bila kita sembahyang seolah-olah lah macam begitu sudah 4 rakaat. Nah, gitu kan? Nah, jadi bila kita sebut khutbah itu seolah-olah macam kita sedang bersolat, maka syarat yang ketiga, khotibnya. Khotib itu kenapa? Jemaahnya tidak ada masalah. Khotib. Melainkan jemaahnya orang yang ke-40 lah, itu lain masalah. Tapi kita secara umum saja, khotibnya tuh. Khotib itu mestilah suci daripada hadas kecil. Yang pertama. Kemudian khotib itu mesti suci daripada hadas besar. Makanya dia sudah mandi wajib, dia sudah ambil wudu. Nah, itu mesti kita tegaskan. Sebab kenapa? Sebelum hari Jumat, itu malam Jumat. Mana tahu imam terlupa mandi. Nah, habis-habis dia sembahyang Jumat, turun dia, alah, bilangnya pengurusi, aku tadi buat khutbah tuh, lupa mandi wajib, bilangnya. Masalah basar kita kalau gitu. Nah, masalah basar kita. Ataupun setidaknya tengah-tengah dia berkhutbah tuh, tengah-tengah berkhutbah tuh terbatal wudunya. Nah, mandi wajib tuh mustahil lah, Ustaz. Tapi wudu mungkin dah tahan, mungkin dia terkentut dan sebagainya. Apa boleh buat lah? Dia kena turun segera, pergi ambil wudu. Nah, kalau dia mau naik balik, itu dia punya hal. Tapi kalau mungkin ambil wudu itu mengambil masa yang lama, maka seorang kena naik gantikan dia. Nah, seorang kena naik untuk gantikan membaca khutbah. Nah, dia begitu. Cara ganti, itu nanti kita bincang. Macam mana cara ganti imam yang terbatal ketika membaca khutbah. Nah, tapi selama saya hidup ni belum pernah pula tiba-tiba khotib turun, lepas tu dia turun bagi tahu aku terkantut tadi, tidak pernah. Nah, tapi kalau bilang khotib mati ketika khutbah, itu pernah. Nah, itu biasa kita dengar. Nah, tapi kita bilang yang ini jarang mungkin berlaku. Hadas kecil, hadas besar, mesti suci. Tapi mungkin jarang berlaku. Tapi yang selalu berlaku ini yang ketiga. Khotib tuh bila dia baca khutbah tuh kita umpamakan tadi macam dia sedang sholat. Maka orang yang sholat dia mesti suci daripada hadas kecil, dia mesti suci daripada hadas besar, dan juga tubuh badan serta pakaian dia mesti tidak bernajis.